Hace instantes estuvimos dentro de este lugar donde Juan José Ferreira, el papá de Charly Ferreira, busca justicia luego de 6 años. La dicotomía y las cosas encontradas, raras del destino, hablan de que hoy el papá de Charly no venga a este lugar para declarar en aras y en función de encontrar al responsable o a los responsables de la muerte de su hijo. Un padre que luego de 6 años está buscando verdad, está buscando solaz, paz, está buscando saber quién fue él o los responsables de la muerte de su hijo. Vamos a hacer una historia que comienza acá en el juzgado y que va a referenciar sin lugar a dudas algunos lugares característicos, su hogar, su vida, su seno familiar, el lugar del accidente. Hoy en Mil Voces te vamos a presentar la vida de Charly Ferreira, a 6 años de su muerte. ¿Alguien sabe la verdad? Ellos salieron a las 10 de la noche del baile, de casa para el baile con el hermano y un amigo, y después nos enteramos a las 5:15 de la mañana que cuando llega el hermano a casa, que nosotros preguntamos por él y el hermano nos dijo que la policía lo había detenido, que estaba preso. Yo, llegué ahí y pregunté por mi hermano, como yo tenía el plata para pagarle la entrada, y él agarró. No, el compañero que iba con él me dice, no, mirá que anda saludando a unas amigas ahí. Yo salí a buscarlo, y mi primo, justo Germán Jaque, que él estaba ahí, me dice, dice, nada, tu hermano lo van a guardar para que no se oxide, no sé qué, jodiéndome. Digo, capaz, no, ¿dónde está? Está ahí, dice, ahí en una camioneta de la policía. Llegué a hablar con él. Y salía así. Y habían 2 policías delante de la camioneta y uno custodiándolo a él. Y yo le pedí permiso permiso, voy a hablar con mi hermano. No me dijo nada, se retiró un paso. Ya estaba esposado ahí. Sí, él estaba sentado en la caja de la camioneta atrás. Y estaba con las manos para atrás. Esposado. Y siempre nosotros nos tratábamos medio así. Digo, ¿y ahora qué hiciste? Digo, ¿qué cagaste mandaste que estás ahí? Digo, no, dice, yo no hice nada, dice. Yo, fui a hablar con el gordo Gildo, dice, porque siempre lo tratamos así. Dice, para pedirle para que me dejara entrar, dice. Y la policía me dijo que me fuera, dice. Y yo le dije que no me iba a ir, dice. Y anterior a eso, les cuento, él tenía la entrada de él por 2 sábados. Así que no podía entrar de pena por 2 sábados. Pero ya había pasado como un mes de eso. Y bueno, y él agarró y pidió para entrar ahí. Sí. Y dice, yo pedí para entrar y no me dejaron, me dijeron que me fuera. Y digo, ¿qué hiciste? Nada, y si yo le dije que no me iba a ir, ¿por qué me iba a ir si yo no estaba haciendo nada? Y volví a insistir para hablar con el Jorge Lobo, me dice. Y me dijeron que me fueran porque si no me iban a detener, me iban a llevar. Y yo agarré y le dije, ¿y quieren detenerme? Deténganme. Si quieren prenderme, préndanme. Así fue que me... y agarré y le extendí la mano y ahí me prendieron. Y digo, ¿y ahora qué vas a hacer? Nada, dice, ahora ellos me dijeron que me van a soltar y yo me iba para casa. Nos cae la seccional segunda, el comisario Romero, a buscarnos ahí, que él había tenido un accidente grave, estaba en el hospital. Y ahí nos trajo para la seccional segunda. De la seccional segunda nosotros no nos podíamos mover, yo, mi patrón y mi otro hijo. Y él siempre con el engaño que él había tenido un accidente grave, que estaba en el hospital. Y yo apretándolo, porque yo tengo que estar al lado de mi hijo, si mi hijo está grave, no tenía por qué estar en la seccional. Cuando yo, después como a las 2 horas y pico, yo lo apreté, le dije que me iba para el hospital, él agarró y me llamó y me metió por una piecita y recién me vino a decir que él estaba fallecido. Fue una policía femenina y yo ya estaba nerviosa, ya no sabía qué hacer, porque me ponían en una piecita, de ahí me sacaban, nos ponían en otra, y Barreto estaba en otra y yo no sabía. Hasta que vino esa policía femenina y me empezó a agarrar la mano y yo me puse nerviosa y me decía así, dice, vos sos madre, sí, yo también soy madre y tengo un hijo, así, así, y por ahí me largó, dice, tu hijo está fallecido. ¡Pah! Cuando me dijo eso, creo que pegué un grito y se enteraron todos. No, por favor, dice, no vayas a decir que yo te dije. Dice, decí que fuiste vos que me preguntaste. Cuando yo le pido para reconocer el cuerpo, se me enojó. Me dijo, ni usted ni nadie puede ver el cuerpo, Barreto. Entonces, acá hay algo raro para mí. ¿Por qué no me dejan reconocer el cuerpo? Que me tuvieron 3 horas engañado, que él había tenido un accidente grave, estaba en el hospital. Y al hospital nunca llegó, porque después que yo empecé a mover,
me entero que al hospital nunca había llegado. Yo me enteré al otro día, mejor dicho, el mismo día que apareció muerto. Apareció un domingo madrugada muerto, apareció Charlie, un 22 de abril del 2007. Yo ese día estaba en el hipódromo, terminé tardecita, ya de noche prácticamente, cuando regresaba a casa yo hacía las filmaciones. Y cuando llegué me dijeron en casa que había un hombre que andaba buscando, había ido 2 o 3 veces que quería hablar conmigo. Y en eso el hombre, la última vez que estuvo, le dijo a mi hijo un mensaje que decía: decirle a tu padre que averigüe que en la ruta 31 mataron a un muchacho, hijo de Barreto, y lo van a hacer aparecer como un accidente. Yo sospecho que era un policía en la casa. Eso decía el mensaje. Eso decía el mensaje. Sospecho que un policía, por los datos que me dio mi hijo de quién era y por una persona que estuve hablando con él después, que en ese tiempo andaba, no sé si estaba trabajando o no, andaba vinculado con la quinta policía, ¿sí? ¿Pudiste conocer a esa persona? Sí. Y bueno, yo eso se lo dije a la jueza además, cuando fui a declarar, y yo se lo comenté eso. Y bueno, esa noche yo llamé a Diario El Pueblo, porque digo, ¿y ahora quién llamo? Bueno, llamé a Diario El Pueblo para ver si sabían algo. Y no estaba Aramburu, que era compañero mío de programa de radio, estaba Alberto Rodríguez, de Diario El Pueblo, y le pregunté, me dijo, no, dice, no hay ninguno, no mataron a nadie, dice, ¿qué versiones andás recogiendo? Me dijo un sobrenombre, como me decían a mí en el Diario El Pueblo. Y bueno, y le digo, no, mirá, me dijeron así, y dice, no, apareció un muchacho, un accidente muerto, dice, pero es Ferreira, dice, no es Barreto. Está Ferreira, me dio esos datos, bueno, al otro día entré a averiguar y me enteré de que era Charlie Ferreira, que era hijo de Barreto, tenía el apellido de la madre. Los viejos amores que no están, la ilusión de los que perdieron, todas las promesas que se van y los que en cualquier guerra se cayeron, todo está guardado en la memoria, sueño de la vida y de la historia. El engaño y la complicidad de los genocidas que están sueltos, el indulto y el punto final a las bestias de aquel infierno, todo está guardado en la memoria, sueño de la vida y de la historia. La memoria despierta para herir a los pueblos dormidos que no la dejan vivir, libre como el viento. José, hace un tiempo, y no fue un rumor periodístico, sino fue un hecho que aparentemente una persona del sexo femenino decía que había sido quien lo había pasado por encima de su auto. ¿Esta versión es verdad o no? No es verdad, porque esas personas salieron en diciembre, unos días antes de la fiesta, ahí antes de cerrar el juzgado, que se presentó una muchacha diciendo que ellos habían estado al lado del cuerpo. Y bueno, lo trajeron para declarar. Las declaraciones que hay, que al doctora Suárez no le cerró, que ellos tuvieron parado al lado del cuerpo, que estaba en la ruta, pero que él ya estaba fallecido. Por eso la doctora Vargas los largó a todos, porque no le cerró. No había mérito. No había mérito, que habían sido ellos. Digo, no está descartado que se han citado de vuelta. ¿Y por qué inventaron una historia así? Yo no sé. Se está investigando eso, a ver si ellos también tuvieron alguna participación, ¿viste? Y en eso están, porque andan buscando el auto y no sé si le irán a tomar declaración de nuevo a esas personas. ¿Por qué aparecen después de tanto tiempo, doctor? Eso es lo raro, que nosotros conversando con Barreto no nos cierra eso tampoco. Están muchas cosas que no nos cierran. Porque de ser cierto lo que manifiestan, digo, si hay una persona caída y un vehículo lo embiste, digo, en la oscuridad, con una persona caída, puede suceder y no habría delito, porque lo dicen, bueno, había una persona caída, nosotros lo investimos, pero se presenta en la seccional y está, pero no después de tanto tiempo
resulta llamativo, ¿no? Estamos en el kilómetro 11.200, así figura en actas, así figura en el juzgado. El kilómetro 11 y 200 metros de la ruta 31. Este es el famoso callejón, como Juan José lo ha referenciado constantemente. ¿Qué pasó en este sector? ¿Qué pasó en esta zona? Y acá nosotros entramos enseguida que pasó esto a la semana y encontramos las pisadas de nuestro hijo, huellas de vehículos, pisadas de botas, que para mí digo son las botas de los policías, porque esa noche había llovido, había barro, se marcaba bien. Y acá, como yo siempre dije, como yo te contaba hoy allá en la ciudad, que hay personas que vieron lo que pasó en este callejón. Yo obligo a la gente, no voy a obligar, como dije siempre, que hay gente que vieron cómo pasaron las cosas y no quieren declarar porque es contra la policía. Es que hay un testigo que tiene miedo de presentarse por la policía. ¿Es el mismo que habla Juan José? Exactamente. Es un señor muy bien, pero él tiene 2 hijos, que inclusive uno de ellos era amigo de Charo. ¿Que vive frente al callejón? Exactamente. Él vio, escuchó todo. Ahora, no vio cuando le pegan, pero sí escuchó todo. Escuchó que discutían mucho, pero no sabía que era el hijo de él. No lo conoce a Barreto, no sabía que era Charo. Entonces dijo, tenían a uno en la vuelta, así le contó. Pero yo no sabía que era tu hijo. Escuchó, pero nunca contó qué fue lo que él escuchó. Dijo, discutían. Después sentí que Charo decía que no me maten, no me maten. Después dice que sintió un grito. Después que arrastraban algo y lo abandonaron en la ruta. Unos 20 días antes que pasara esto, él llega a casa, que andaba trabajando, llega a casa y él conmigo hablaba poco porque yo a veces que él sacaba tema de los policías yo lo retaba, le decía, vos con esa familia no te tiro, en fin. Con la madre le hablaba más y llegó ese día que andaba trabajando, de tardecita, yo recién había llegado a trabajar, estaba sentado en el frente tomando mate. Él llega y entra para adentro y dice, mamá, dice, ¿sabés lo que me pasó? Ya vení con tus cosas, le dijo la madre, ¿no? Dice, ¿sabés que no pensaba pasar por ese lugar y pasé por ese lugar? Dice. ¿Y sabés a quién agarro infragante, mamá? A los milicos, porque uno le decía policía, a los milicos, decía. A los milicos. Pero no terminó, no dijo lo que encontró los milicos haciendo. La dejó así. Se puso una bermuda y para abajo de mi casa hay una laguna que es bien linda, los domingos se llena de gente ahí, todos se van a bañar en el verano. Y salió, cuando iba saliendo el portoncito así, mira para atrás. Dice, bueno mamá, dice, si la policía de la cesta me mata, yo sé que en la cesta no va a quedar ninguno. A los 20 días pasó esto. ¿Crees que la policía tiene algo que ver? Como están planteadas las cosas, yo pienso que sí. Puede haber sido un accidente dentro de todo, ¿no? En el manejo con el detenido. Por ahí se le fue la mano, por ahí él los agredió verbalmente. Mirá que son seres humanos la policía como todos nosotros, ¿no? ¿Quién lo mató, Juan José? Nosotros siempre desconfiamos de la policía, siempre lo dije y lo voy a seguir diciendo. La policía lo saca con vida del baño y esposado. ¿Quién lo mató, perdón? Por el testigo que hay y por las cosas que él me dice, para mí la policía. Uno se despide insensiblemente de pequeñas cosas, lo mismo que un árbol que en tiempo de otoño muere por sus hojas. Al fin la tristeza es la muerte lenta de las simples cosas, de esas cosas simples que quedan doliendo en el corazón. Uno vuelve siempre a los viejos sitios en que amó la vida y entonces comprende cómo están de ausentes las cosas queridas. Por eso, muchacho, no paretas ahora soñando el regreso, que el amor es simple y a las cosas simples las devora el tiempo. Demórate aquí en la luz mayor de este mediodía, donde encontrarás con el pan al sol la mesa tendida. Por eso, muchacho, no paritas ahora
a las cosas simples